She my best friend, yeah, we not a couple. She a rock star, she a Oke, hello, what's up guys, balik lagi bersama gue Derskin. Disini gue akan bermain yang bernama selalu apa ya, itu gimana ya, gue main game apapun bisa. Gue udah main di episode 1 sama episode 1. Kenapa harus pakai itu? Ya masih apa? Apa ya? Ya kita taruh dulu. Oke, cuman ada 5 buaya yang datang ke rumah kita guys. Kalau kalian mau buaya kayak gini, santai ya, sekalian pakai shotgun. Ya di sini kita bakal main-main. Cuman biasa cuman nembak-nembak. Itu bagus sih nanti. Nanti di level selanjutnya udah ngapain sih. Oke, kita ngadepin. Gitu tembak terus sambil gede tembak langsung kecil cok bukti umban. Pulang. Wah, mampus. Belum tahu dia. Hebat terus. Ini dipikir ya, karena ini susah dia. Ya, kati gue. Mampus. Ya, dapat tuh. Langsung kita bantu sekarang. Level 1 dan 2 komplit langsung. Kita mau update. Ya Allah, iklan. Ntar guys, kita mati dulu. Cepat sampai. Oh, Apex gue nggak mau download. Ya, ini tinggal gini bayangin kalau kalian dikejar-kejar sama buaya terus kalian cuma punya shotgun, kita biarin langsung kita tembak ya. Disitulah kalian, karena kalian main game ini ya jangan terus nembak pakai shotgun terus, tembak terus. Iya. Tahu. Filmnya kayak gini, cok. Untung mati gue. Assalamualaikum, Mamang. Lagi
mantap. Dan lagi. Hebat gue. Oh, yang kita dapat ya. Oke, semoga kita dapat ya Allah tekan. Itu dapat tembak terus, tembak bangkai. Mantap. Easy. Kalau banyak air bos. Abis oh, tahu kau baru main udah seru guys, seru banget ya. Tembak-tembakan ini tadi kita tidak yang padanya sih. Tembak kita berkurang kok. Kelihatan kita harus mati ya. Wah. Oke, mantap. Oke, gue bantai sekarang.
Ini lala kita begini. Tembak terus. Kalian tunggu. Wih, mampus. Baru kaget. Cicok. Ngelang. Bisa beli. Ya, bisa deh. Oke. Ya, langsung banting dikasih. Kita mesti satu. Kita taruh ini tembak ini ya, tinggal satu saus tuh banyak nih, tembak terus banting dulu gak sih. Oke guys, tembak pencegal banyak anjir. Mampus. Tut. Mau gara-gara kalian datang pinjam uang doang, utang tapi setahun belum datang cek bayarnya lah kalian ya, makanya mereka semua datang. Enak terus. Sekarang ngamuk deh gara-gara kalian daya barat. Cuman aku bukan kebaikan, katanya gila ya, itulah buaya ini. Oi, wah tekan. Ngamuk ya. Oke, dapat. Oh my god. Wow. Oke. Pak. Oke, dapat. Oke. Kita cuma diam doang. Oke, komplit. Ya, saudara kita sudah. Amo abre. Oke, sampai ke kita cuma itu. Ini lucu, happy. Oh, betul. Ini penyelaman. Cuma janji dulu, nanti saja cukup lawas ini seberapa? Sedikit kah? Tekan. Dan cuma gitu doang.
tekan. Oh, ini lagi seberangkak. Kita lupa beli ya. Kasih sekarang tidak bisa. Mati dah ini. Belum. Mantap. Berapa kasih yo. Tiba-tiba mungkin nggak usah. Coba ya. Kulkas guys. Kulkas. Apa? Cuma gini doang. Manfaatnya kulkas dengan gitu. Mantap. Tekan. Tempat lain. Sudah, tidak berguna. Tembak terus. Itu lama dikit. Tembak. Dapat kulkas. Keren. Oke, sekarang kita mau selanjutnya kulkas. Langsung cari buider mati semua. Hubungan kan bantai. Coba tembak terus. Danau. Uji gua belum punya ammo pula. Beli langsung. Berapa tuh? Tadi gue cuma ngapain tadi dan ini darah gue setetes ya Allah. Itu menang cok, darah gue setetes bisa menang. Ya nanti gue agak kamu ini beli ammo next. Ya Allah pasti sih. Nah ini siap. Tembak. Jangan tahu tembak. Ada doang sih. Besarkan. Tembak. Sama-sama proteskan kita. Mampus. Pencet.
Ini. No, habis. Ah. Berangkat. Mati. Berangkat. Kita gue ini. Tembak terus. Tembak. Dikit-dikit. Mantap. Beli amu. Oke. Jadi bambang. Berangkat. Enggak. Kamu gue butuh. Kalian. Mantap. Datang. Mantap. Mantap. Kiban. Mantap. Ih, salah. Tembak. Bebas. Dan tempat. Ini berangkat kenapa sih? Kurang lain. Tembak. Tembak. Dia ada kepanasan teman. Beban. Mantap. Ambil. Oke. Ini gunanya apa? Oh, sebelah harus cara ambil, cara ambil